Mise gli loo, egli neva. Egli tso ŋuu yi ɖadze lãkle, fɔŋizi kple lã aɖewo dzi. Le ʋe ma ʋi me la, lãkle eyae nye lãwo katã ƒe fia. Enye ŋusetɔ kple kaletɔ hã. Lãwo katã ƒoƒu de se aɖe le eƒe fiaɖuɣi. Wode se be lã aɖeke mekpɔ mɔ awɔ vɔ̃ ɖe nɔvia ŋu o. Nenema ke lã aɖeke mekpɔ mɔ awu nɔvia hã o. Lã geɖewo kpɔ dzidzɔ le se sia nu. Wo dometɔ suetɔwo kpɔ dzidzɔ le enu wu elabena sea wɔe be lãwo mekpɔ mɔ aganɔ wo lém anɔ ɖuɖum o. Ale woƒe dzi dze eme bɔkɔɔ eye wokpɔ lãme dami nyuie. Gbe ɖeka la, lãkle kpɔ xɔ le adzɔge ɖaa wòva yina. Ekpɔ be eda ami nyuie ŋutɔ. Nukpui la ƒe lã dzroe vevie ŋutɔ gake mekpɔ mɔ awɔ nanekee o le se si wode la ta. Ke eɖoe be ele be yeato mɔ aɖe dzi alée aɖu kokoko. Lãkle yi aƒeme enumake. Ena via ɖe ɖa nɛ. Ena wòɖee nɛ nyama nyaŋunyaŋu. Esi via nɔ ɖa ɖem nɛ la, ebiae be papa nu ka ta wòle be nàna woaɖe ɖa na wò nyaŋunyaŋu? Lãkle blu ɖee be, ɖo to mase, nye ŋutɔ nye tae meka wò. Via ɖe ɖa nɛ nyaŋunyaŋu abe ale si wòdi ene. Ɖa la na lãkle vlo ŋutɔ. Ŋu ke, lãkle gayi afi si wòkpɔ xɔ le la, eteƒe medidi o xɔ gava yina. Lãkle yɔe do gbe nɛ bobobo be ŋdi na wò loo amegã xɔ. Xɔ xɔ edzi gblɔ be tɔgbui ŋdi aƒewòmetɔwo ɖe? Lãkle ɖo ŋu be wodɔ. Xɔ biae be ɖeviwo hã? Lãkle gaɖo ŋu be woli. Xɔ gabiae be miefɔ nyuiea? Lãkle ɖo ŋu be míefɔ. Xɔ be yoo. Lãkle yi dzi bia xɔ be nu kae dzɔ nèle gogom ŋdi sia alea? Xɔ ɖo ŋu nɛ be meyina nuɖuɖu di ge. Madi nuɖuɖu aɖe vɛ na ɖeviawo hafi ŋdɔ la nava sesẽ. Lãkle te va, te ɖe ŋunye ne mabia wò nya aɖe. Xɔ zɔ te ɖe enu. Esi wònɔ zɔzɔm yina egbɔ la, enɔ alɔgbɔnu kom vivivi. Esi wòte ɖe enu nyuie vɔ la, lãkle gblɔ nɛ be, nya la koe nye be medi be maɖi tsa vie eya ta mena woɖe ɖa nam gake ame aɖewo be womeɖee nam nyuie o. Bubuwo hã be enyo. Esia wɔ be metsi vedomesi. Menyae be ètoa nyateƒe. Aleke nèkpɔ tso ɖa nu? Taflatse gblɔe nam ko. Xɔ gale galé ŋku ɖe ta nu ʋeyiʋi aɖe. Esi wònɔ esia wɔm la, enɔ alɔgbɔnu kom vivivi. Mlɔeba la, ekpe kpe vi aɖe hafi bia be ame kae ɖe ɖa la na wò? Lãkle ɖo nu nɛ be vinyee. Xɔ be viwòa? Lãkle be ɛ̃, nye ŋutɔ vinye la. Xɔ be hũu. Le nyateƒe me la, viwòa meɖe ɖa nyuie o. Nu ka ebe aleke? Ɖe nèle gbɔgblɔm be ɖa la menyo oa? Xɔ ɖo ŋu be ao menye nenema o. Xɔ meɖe nu le nya la me o. Lãkle ti kpo dze edzi vuvui keŋkeŋ heɖu. Enɔ eɖum kasia kese kple gbɔ̃ enye esi va yina. Wokpɔ nu si dzɔ la, lãkle nya be woyina egblɔ ge na lã bubuawo eye ne lãwo see la. Woagblɔ be ye tɔ medzɔ o eya ta lãkle ŋutɔ yɔ lãwo. Egblɔ na wo be, xɔ̃nye alakpatɔ ŋutɔ, xɔ nye alakpatɔ ŋutɔ. Menyo be alakpatɔ nanɔ ame dome o. Medze kura o. Xɔ ƒe nɔnɔme menyo kura o eya tae mevu mewui. Le ŋkeke etɔ̃ megbe la, lãkle gatsi tsitre ɖe teƒe aɖe. Eteƒe medidi o kasia ekpɔ hlɔ̃e wova yina. Eyɔe enumake do gbe nɛ. Hlɔ̃e lɔ̃ gbe la nɛ bobobo. Ete ɖe eŋu eye esi wokpɔ eƒe ɖa la ede asi alɔgbɔnukoko me. Lãkle gblɔ nɛ be medi be matsɔ nya aɖe ɖo ŋkuwòme kpɔ. Hlɔ̃e biae be nya kee. Lãkle yi dzi gblɔ be enya la koe nye be ɖa si meɖe ame aɖewo be edzem ɖewo hã be medzem o. Evɔ la, ame si ɖe ɖa nam tso ʋe aɖe ʋi ke la koe ɖe esia hã nam. Aleke wò hã nèkpɔe? Masi ɖe teƒe sia eye míayi edzi kple part tu.